Merhaba sevgili güzel gönül dostlarım. Ben Firuze Yorumcu. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili güzel gönül dostlarım, Allah'ın rahmeti, bereketi sizin ve sevdiklerinizin ve hanenizin üzerine olsun. Sevgili güzel gönül dostlarım, sizler için kahvemi içtim ve de sizlerin merak ettiği tüm sorulara yönelik sizlerin enerjisiyle fincanımı kapattım. Duru görü enerjimle ve telvelere yansıyanları sizler için olumlu ve olumsuz yönde aktaracağım. Bu falı kim dinliyorsa ona özel olsun. Videoyu sonuna kadar dinlediğinizde sizleri bir nebze olsun aydınlatmış olacağım. Telvelerde aşk, iş, sağlık, ex partner, aklındaki kişi her ne hissediyorsam da olumlu ve olumsuz aktaracağım. Sizlerden ricam kanalımıza abone olup videoları beğenip burada alma verme dengesini sağlamak. Buradaki enerjiler size uyuyorsa baz alın, size uymuyorsa da lütfen evrene gönderin. Kolektif enerjinin hayrına olsun diyorum. Niyetinizi tutun. Evet, şöyle bir göstermek istiyorum sevgili arkadaşım. Şimdi bu dönem bazı radikal kararlar alacağını görüyorum. Çünkü artık bazı kararlarında net olacaksın ve şu an sadece yapman gereken sakinde kalman ve derin bir nefes alman gerekiyor. Çünkü bu dönem alacağın karar çok sağlam bir karar olacak. Kim senin yanında, kim senin yanında değildi, kim haklıydı, kim haksızdı, kim burada senin hakkına girdi, kim girmedi, kim seni burada en kötü gününde bile sırtında böyle yanında olup dertlerine derman oldu. Bu birçok şeyi düşünüp böyle taşınacaksın. Yani açıkçası bu dönem bazı şeyleri tamamen geçmiş ve gelecekle ilgili ciddi bir şekilde süzgeçten geçirecek ve alacağın kararlarda da artık bir pişman olmayacak olduğunu da görüyorum. Bu arada sesimin kusuruna bakmayın. Boğaz reflüsü var bende. O bazı durumlarda sesimin kısılmasına da sebep olabiliyor. Çok özür diliyorum. Şimdi bu dönem halının altına süpürülmüşlükler artık açığa çıkmaya başlayacak. Çünkü vakit öyle bir vakit ki çünkü burada tamamen sizin vereceğiniz, sizin alacağınız kararlarla başlıyor. Yani burada sizi kimler mutlu etti, kimler mutsuz etti hepsinin üstünü kapatıyorsunuz. Artık burada gerçekten alma verme dengesi ve buradaki rahatlık, buradaki konfor sizin için çok önemli. Çünkü artık siz son kez bir yüzleşme yapacaksınız. Hem geçmişinizle hem de geleceğinizle. Bunu çok net söylüyorum. Ve şu an gerçekten üzüldüğünüz bir durum var. Stresle yaşadığınız bir durum var. Belki de yalnızlık enerjisi sana iyi gelmiyor ama burada çok güzel bir kalp yansımış sevgili arkadaşım. Bu kalbin yansıması burada bir E ve R harfinde bir kişiden size çok hayırlı bir adım gelecek. Belki bu bir platonik olabilir veya da size gizli bir hayranlık duyan bir kişinin enerjisi de olabilir. Ama bu kişi hava ve toprak grubundan olduğunu çok net hissediyorum ve burada gerçekten çok kaçamak bakışları var ama çok naif, çok hassas. Yani burada bir yalnızlık enerjisi yaşayan arkadaşıma çok güzel bir aşk enerjisi geliyor. Yani ben burada net hissettiğim sevgili arkadaşım, net olarak ben burada bir 5 rakamı görüyorum. Yani bu 5 gün 5 haftalı saat 5'li gibi hayatında nelerin değişeceğini, duyguların ve düşüncelerin, hedeflerinin de tamamen etkileyecek güzel bir adım karşı taraftan geliyor. Ve gerçekten bu kişi senin hayatına renk katacak ama sen izin verirsen zaten bir geçmiş ve gelecek temizliği içerisine gireceğin için büyük ihtimalle izin vereceksin. Çünkü bir an önce sen de yuva kurmak, hayatına yön vermek ve hayatında bazı değişimler yaşamak istiyorsun ve güzellikleri de yaşayacak olduğuna da ben kalben duru görü enerjimle inanıyorum sevgili arkadaşım. Ve şu an kolektifin enerjisini, niyetini aldığımız için bakın, şöyle her ikisini de desteklemek istiyorum. Ay benim bu sesim böyle olunca ben sizleri rahatsız edeceğim diye tedirgin oluyorum. Affınıza sığınıyorum sevgili güzel arkadaşlar. Şöyle bir hem haneyle hem de fincan tabağıyla her ikisini de bir destekleyelim. Evet, bu hanenin içerisinde bakın, hanenin içerisinde kendine acımaktan ve gerçekten gizli gizli ağlamaktan, kurban edilmişlik
burada bir zihinen sürekli bir psikoloji içerisinde olduğunu görüyorum. Duygusu içerisindesin çünkü psikolojik olarak kurban edilmişlik hissindesin. Biraz kendine acımaya mı başladın? Böyle biraz kendine olan özgüveninde bir düşme mi var? Çünkü sürekli planlar yapıyorsun ama bir kısmı iyi planlar yaparken bir kısmının da burada sanki intikam planları var gibi. Yani birinden bir intikam almak istiyorsun ve bu uyku düzenini bozduğunu görüyorum. Yani uykularında bile kavga ediyorsun. Sanki bilinçaltında seni gerçekten tedirgin ve kaygılandıran bazı korkular var. Belki bu evliliğinden gelen, çocukluğundan gelen ya da çok sevdiğin dostlarınla ya da işinle bir konuyla ilgili çok ciddi bir şekilde bir travmatik bir olay yaşamışsın ki bilinçaltın senin uyumana izin vermiyor. Sürekli böyle düşünüyorsun, plan yapıyorsun, plan yapıyorsun ama yaşadığın alan o kadar bunaltmış ki seni, o kadar darlanmışsın ki yola gidecekmişsin, yola bile gidememişsin. Yani bazı şeyler sekteye uğramış olduğunu görüyorum hayatınla ilgili ama bazı şeyler sekteye uğramış. Çünkü yaşadığın alanda o kadar bunalmışsın, o kadar darlanmışsın, sevdiklerinin sorumluluklarını üzerine almışsın. Burada bir nankörlük görmüşsün, ailen ve çevren ve herkesin senin bu dönem üzerine geldiğini, sanki seni anlamadığını düşünüyorsun. Bir konuyla ilgili sana bir yargılama, bir suçlama yapıldığını da görüyorum. Bir öfke var burada, bir öfke var. Yani sistemdeki kişiler hatalarını görmüyor ve tamamen belki de kurban edilmişlik psikolojisi buradandır. Ben inanıyorum kimle enerjim tuttuysa YouTube kanalımın altına yazacak. Çünkü bu olay gerçekten sende fazlasıyla bir korku yaratmış ve bu tavırlar karşındaki insanların davranışlarıyla bazen böyle bir kapını kapatıp kimseyle bir bağ kurmak bile istemiyorsun. Hatta bağlarınızın bir kısmı kopmuş, bir kısmınızın da kopmak üzere. Yani burada sen çocuk ruhlu, içindeki çocuk o kadar kırgın ki bak elin böyle çenende oturmuş düşünüyorsun ve şu an şöyle göstermek istiyorum ve gerçekten sağın ve solun sıkışmış bir enerjiyle dolmuş. Hem güç istiyorsun hem artık hayatında ciddi bir şekilde bir mucize bekliyorsun. Yani bu karşındakilerin tavırları, dengesizlikleri, seni suçlamaları, senin artık boğazın düğüm düğüm kalmış. Ama şöyle bir durum var. İçinizdeki çocuk kırgın ve düzensiz bir durum içerisinde olduğunu görüyorum ama vereceğin karar var ve ikilemde kaldığın, eli kolu bağlı kaldığın durumların da var olduğunu görüyorum. Ama sadece kendi iç dünyana dönmen gerektiğini hissediyorum şu anki enerjiyle. Çünkü kendi yeteneklerine ve kendi iç gücüne lütfen güven. Lütfen kendi iç gücüne güven. Çünkü yeterli derece itimat etmiyor olabilirsin. Özgüven eksikliği yaşıyor olabilirsin. Belki de bastırmış da olabilirler. Yani burada sürekli sindirmişler seni ama birkaç dönemdir sen bu stresin, birkaç dönemdir sen bu sıkıntının içerisindesin. Sanki böyle insanlardan uzaklaşmış bir geri çekilmişlik enerjisi hissediyorum ve kendini ortaya koyamıyorsun. Aslında ortaya koyacağın bazı fırsatlar, bazı gelişmeler, bazı şanslar çıkıyor ama sen o kadar dalgın bir ruh halindesin ki bunları da göremiyorsun ama sen bu değilsin. Çünkü buna izin verme. Olumsuz deneyimler, sınavlar, korkular, ciddi bir şekilde ailen, çevren, uzak akraban, eşin, dostun vesaire bu konularla ilgili sana bir travma yaşatmış olabilir ama şimdi sezgilerine güvenmek diyor ve kararlar verirken de diyor sakın çekinme. Konuşman mı gerekiyor? Konuş. Bağırman mı gerekiyor? Bağır. Artık bir mahkemeye mi çıkman gerekiyor? O mahkemeye çık. Dava mı var? Burada parasal mevzu mu var? Hakkın mı var? Yani bu haklarını aramaktan korkma diyor. Çünkü senin üzerinde gerçekten bir güç var ve bu güç ilahi adaletin gücü. Çünkü üzerinde güç kullanmaya çalışanların sindirilmişlik enerjisi. Yani burada gerçekten bakıyorum bir U harfi var. Burada bir D harfi de var sevgili arkadaşım. İ harfi yansımış ama i'nin bir virgülü yok. İ, I da olabilir. Ç harfi de yansımış. Yani burada gerçekten bu senin isminde ve soy isminde de olabilir. Ya da bu sindirilmiş insanların isimleri de olabilir. Ama senin ateş ve hava grubundan olduğunu hissediyorum. Sanki böyle
tam bir karar veriyorsun ama burada seninle güç kullanmaya çalışan, sindirmeye çalışan durumlarla ilgili sen elini bir masaya vuruyorsun zaten. Yani böyle güm diye vurmasan da artık ben buradayım diyorsun. Çünkü kendinin de bu olmadığının farkındasın. Çünkü senin ağzını dilini bir kitlemişler. Bak görüyor musun? Şöyle bir yakınlaştırmak istiyorum. Ve bu kişi bak sevgili arkadaşım, alnı dar, dudakları ince ve gözler iri gözlü bir kişi. Bu kişide bir Y harfi, bir de Ö harfi. Burada yansıyan bir de L harfinden bir kişi senin ağzını dilini kitlemiş. Bu kişi buğday tenlerde ve saçlar böyle kat kat kesik ama önlere doğru biraz daha kahküllü gibi. Bu kişinin gerçekten kötü etkenleri hanende senin veya da geçmişinde birçok olaylar yaşamana sebep olan bir kişi. Yani bu 7 yıldır, belki de 7 haftadır veya da 7 aydır veya da 7'li dönemdir sen bu kişinin etkisi altındasın. Olumsuz, yani dinleyicim, eril ve dişil arkadaşlarım. Buradaki tamamen kolektife niyet aldığım için siz hatırlayın ve siz uyarlayın. Çünkü burada evren tamamen enerji sistemiyle çalışıyor. Siz size uyanları alın. Ben burada tarif ettiğim kişi gerçekten kötü niyetli bir kişi ve bu kişinin yanında bir de zayıf bir erkek var ama bu zayıf erkeğin olması, bu erkekte zayıf düşmesi, güçsüz, yani düşmanın güçsüz, yani güçlü gibi gözüküyor ama güçsüz bir düşmanın var. Bu kadından, bu erkekten çekinmeyin lütfen. Yani sizi sindirmişler, sizi korkutmuşlar ama hiçbir şey yapamayacak. Çünkü burada ilahi adalet sizin üzerinizde ve bu sistem sizin istediğiniz şekilde de ilerleyecek. Sen bir anahtara sahip olacak olduğunu da görüyorum sevgili arkadaşım ve bu anahtar 2021 bitmeden de istiyorsun ve gerçekten de gitmek de istiyorsun. Hatta yer değiştirmek istiyorsun. Hatta iyi gelmeyen eşyaları bile hanenden artık çıkartmak istiyorsun. Çünkü elinde bir kılıç. Yani bu kılıçla her şeyi kökten kesip atacaksın. Bunu net söylüyorum sana. Evet, burada güç kullanmaya çalışan veya da sizin üzerinizde burada söz sahibi olmaya çalışan, çalışıyorsanız eğer bu bir amirinizdir veya da bir işvereninizdir, bir müdürünüzdür veya da sizi kendinden üstün görmeye çalışan kibirli, bencil bir kişi, kim tanıyor, hissediyorsanız çevrenizde, bakın bu kendini gerçekten sizin üzerinizde bir savaş başlatmış ve sizi kendine rekabet almış ve sizi de rekabet ortamına çekmeye çalıştığını görüyorum. Ama bu kişi iyi bir niyetli değil. Gerçekten iyi niyetli değil. Kendini çok iyi bir şekilde sunuyor, gösteriyor. Ben şöyleyim, ben böyleyim. Ağzı kalabalık bir kişi ama bu bir bayan ve bu bayan ama ortaya koyacaksın kendini. Çünkü neden biliyor musun sevgili arkadaşım? Sen bu kişiye karşı kendini ortaya koyacaksın. Çünkü sen bundan daha akıllı, sen bundan daha bilgilisin, sen bundan çok daha cesur ve atiksin. Yani buradaki bir iş konumuysa, bir proje, bir bilgilik ve bu insanlar üzerinde de sen bir muhteşem bir etki bırakacaksın. Yani senin istediğin güç, parasal güç, manevi güç, maddi güç veya da bulunduğun ortamda bir başarı. Yani buradaki durum kendini tamamen ortaya net bir şekilde koyacak ve muhteşem bir etki bırakacaksın. Gönülden verdiğin emeklerinizin de çabalarınızın da karşılığını alarak elinde öyle bir imkanlar var ki senin aslında donelerini kullanmak istemiyorsun ama senin her zaman sağ gösterip sol vuracağın yanlar da var. Bunu bilmiyorlar, kestiremiyorlar ve şu an bunlar tilkilik, cambazlık, çakallık yapıyorlar ama sen artık sağ gösterip bir sol vuracaksın. Kendini de ortaya net koyacağın bir döneme geçiş yapıyoruz ama öfkeli ve sinirli olmamak şartıyla. Çünkü burada ciddi bir emek, çaba var yani. Bunların karşılığını da eline bir şekilde doneler de geçmiş. Sen artık burada kendini ortaya koyduktan sonra tıkır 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 planların, hedeflerin işlemeye başlayacak. Eline paralı gelmesini bekliyorsun. Çünkü odağın, borçların, kredin var, ödemelerin var, yapmak istediklerin var ve birçok zamandır da ertelediklerin var. Burada sizden para alanların ödemeleri elinize gelmeye başlıyor ve burada 7 ve 10 rakamları görüyorum. 7'li ve 10'lara bir bakın derim. Bütün sıkıntıların ve bütün sorunların içerisinde sürekli kafanı kurcalayan,
burada dert ettiğin durumlar da var şimdi. Uzak yollardan gelecekleriniz de var. Bakın, uzak yoldan gelecekleriniz de var. Hayırlı bir iş için geliyorlar. Hayırlı bir kapı açılacak ve size yine uzak yoldan gelenlerle bir görüşme yaptığınızı görüyorum. Elinize bir anahtar imkanı, bir anahtar, bakın Ş harfi, burada C harfi, burada net yansıyan V harfi ve A harfleri çıkmış. Bakın, hep bir harf çıkmış ama harfler hep böyle farklı yerlerde ve burada uzaktan gelecek kişilerin sayesinde bir anahtar teslim edilecek size. Yani burada hanecek şanslı ve hanecek bereketli ve kısmetli bir sürece geçiş yapacaksınız. Belki bir üzerinize sorumluluk verilecek, belki de bir satışla ilgili, bilemiyorum ama siz bir anahtar sahibi olacak olduğunuzu görüyorum. Burada hedefler var. Bakın, sıra sıra dizilmiş hedefler ama bereket ve kısmet yönünden beklediğiniz, burada gerçekten olmasını çok niyet edip hacet ettiğiniz, dualar ettiğiniz ve burada adaklar adadığınız konularla da ilgili hayırlı, sevinçli haberleriniz var. Yani bu uzaktan gelenler sizlere rahatlık, huzurluk ve keyiflilik hissettirecek. Bir kalabalık da oluşacak hanede. Acaba görücü mü geliyor? Acaba burada bir söz nişan için mi toplanılıyor? Buradaki durum 29 ve 30'lar yansımış. Bir bakın derim. Çünkü bu gelecek kişiler deniz aşırı yollardan geçecek olduğunu görüyorum. Bu görüşmelerin ucu çok açık. Çünkü ucu çok açık ve çok güzel bir sonuç elde edilecek. Yani bu kalabalıklardaki görüşmeler, bu görüşmelerin ucu açık olması, hayırlı gelişmeler, niyetinizle ilgili, muradınızla ilgili yakın enerjide hayırlı haberlere kadar ulaşacak güzellikler görüyorum. Yani bütünlük, denge istiyorsun, huzur istiyorsun, bunları yakalamaya da başlıyorsunuz. Çok da güzel bir şey inşallah. Bakın, 2 tane melek yansımış. Meleğin çıkması çok güzeldir. Ve sevgili arkadaşım, melek çıkması, meleğin yanında bir de küçük bir avize çıkmış. Bu bir telefon avizesi. Bir telefon bekliyorsun. Sürekli gözün telefonda, ha haber geldi gelecek, ha geldi gelecek. Ya aklınızdaki kişiyle ilgili ya işle ilgili, ama bu haberin önünde bir 4 rakamı çıkmış. 4 gün 4 hafta saat 4'lere bir bakın. Bu beklediğiniz büyük haber geliyor. Ama şöyle de bir durum var. Aklınızdaki kişiyle ilgili ise niyetiniz iletişime geçmek ve gönlünüzü almak ve burada aklınızdaki kişinin tamamen bir toparlanma evresine girdiğini, problemleri aşmaya başladığını, bu kişinin hava grubu ve su grubundan olduğunu net olarak hissediyorum. Belki güneştir, belki ay burcudur, belki de yükselen burcudur, bilemiyorum, ya da bu siz de olabilirsiniz. Ama sizin değeriniz, sizin farkındalığınız, sizin merhametiniz, sizin buradaki anaç ruhluluğunuzdan tutun birçok durumlar idrak edilmeye başlamış ve bu gerçekten net bir enerjiyle karşınıza çıkacak. Yani aklınızdaki kişi kimse sizin karşınıza net bir şekilde çıkacak ve arkasına bile bakmak istemiyor. Yani o kadar çok sorumluluklar almış, o kadar çok şeyler yapmış, alangulan işler, alışkanlıklar, üçüncü şahıslar, birçok olayların içerisinde Arap saçına çevirmiş. 2-3 tane de göz çıktı üzerinizde ve bu kişi arkasına bakmayacak ve sorumluluklarını hafifleterek burada bir İletişim sizinle olacak ve gün saat de olabilir, ama bu verdiğim, bakın, gerçekten çok enteresan bir enerji çıkmış. Kendisi duygusunu size ifade edemeyen, böyle ketum, çocuk ruhlu, bazen korkak, bazen cesur gibi davranan, böyle bir karma enerji yaşayan. Şimdi bu kişiyle ilgili ya siz bir okuma çalışması yaptınız ya da çok dualar ettiniz. Çünkü burada severek ve onun da sevdiğini biliyorsunuz, ama bu kişinin tamamen değişimi, bir andaki değişimi, bir anda kopuşu, bir anda aramayışı ve bir anda da Arap saçının içerisinde bulunması sizi çok üzmüş. Ve bu kişi gerçekten size o kadar gözü kapalı güveniyor ki beklediğinizi biliyor yani. Ve şu an o ne yapıyor? Yani bu durum her ne derseniz, bakın, o sürünme, yani sürünüyor. Açıkçası sürünüyor. Yani buradaki tam 4 tane, 2 tanesi kısa, 2 tanesi de uzun çıyanlar yüzünden sürünüyor. Bakın, boynu bükük.
boynu bükük kalmış bu kişinin ve ifade edemeyen, korkak enerji çalıştıran ve senin istediğin şekilde tam böyle bir yuva kuracakken yuvayı kuramayan ve tam böyle yuvanız vardı, burada çocuk hayalleriniz vardı, gelecekle ilgili planlar yapıyordunuz, bir anda her şey mi değişti? Yine diyorum, o çok sürüncemede kalan durumları ve size verdiği sözleri tutmak adına bu kişi geliyor. Çünkü bir derbederlik enerjisi alıyorum. Ne varsa hayatında sizden aldığı, burada güzel dersler almaya başlamış hayatında. Lafı sözü geçen bir büyüğünün desteğiyle, bakın, bir büyüğünün desteğiyle geliyor bu kişi ve bu kişi de, yine söylüyorum sevgili arkadaşlar, E ve R harfi, bir de burada T harfi ve jandarmanın J'si de yansımış. Çok enteresan ama bu kişi geliyor tam kulpun kısmında. Buradaki karma enerjiler bitiyor ve bu yakın zamanlar içerisinde hanede bir kötü enerji mi buldunuz? Bakın, kötü enerji bulduysanız yakmayın arkadaşlar. Böyle büyüydü, sihirde, muskaydı, pis ya. Bakın, bunları yakmayın. Çünkü burada bir ters durum var. Üzerinize sıçramış. Çünkü sende böyle bir yürek ağzında sürekli bir sıkılmışlık, sürekli bir ağrı, eklem ağrısı ve ciddi, hiç daha önce yaşamadığım farklı bir reaksiyon, tepkiler fiziken gösteriyor. Bir şeyler bulunmuş bu hanenin içerisine. Onu yakmayın, at. Direktman sirkeli suda bekletip akar bir suya, bir denize atın. Eve geldiğinizde de gusül abdesti alın. Attıktan sonra arkanıza bile bakmayın derim. Evinizi de hemen sirke ve gül suyuyla, kaya tuzu ile duvar köşeleri, dört köşelerini de silin arkadaşlar. Yakmak tehlikelidir. Hiçbir muska, hiçbir şey yanmaz kesinlikle. Yakmak iyi değildir. Bunu aydınlatayım sorduğunuz için de. Bugün telvelerin ve benim duru görü enerjim kolektif için bu yöndeydi. Sizleri seviyorum. Sizlerin desteği benim burada her gün olmamı sağlar. Siz varsanız ben varım, siz yoksanız ben yokum. Bunu her zaman söylüyorum. Bana destek gösteren, bana emek verip vakit ayıran arkadaşlarıma da sonsuz teşekkür ediyorum. Hakkıyı hakkıya verelim sevgili dostlar, değil mi? Sizleri öpüyorum. En güzeline emanet olun. Bereketli, huzurlu akşamlarınız olsun. Hoşça kalın.